Princeza će se Šta? Šta je to? O, ta glazba. O. Džafar, moraš doći vidjeti ovo. Je princ Ali, naš gost je princ Ali. Povorka prolazi kroz pazar, u kraj mjesta daj stiže novi star. Požuri prvi, otkriv mu reci bol. Jer nov stiže svat, sad čuj bubnja vat, zavoljećeš momka tog. Princ Ali, znaju ga svi, Alija baba. Tako drag, klanja se svak, klekni ti. A sada savladaj sram, poželi svima salam. Upoznaj škvadru jer počinje ludi pir. Princ Ali, jak je ko bik, Alija baba. Biće zlo ako te on uzme na pir. Jer protiv gladova sto ostao je goli bos i svima razbio nos naš princ Ali. Ima 66 zlatnih deva. Nisu li draže snijanice? Sjajno, Ivice, sviđa mi se perje. I još mnogo egzotičnu zvjerad. Kolekciji toj se ne zna broj. Njegov zoološki vrt je mit. Princ Ali zgodan je kit, Alija baba. Njegov lik i njegov knjig jako je šik. Obuci velova pet, u prvi smjesti se red. Jer privlačan ko magnet je princ Ali. Ima majku, meni stare grčke, meni libe stade i gledaju svi. Ima robove, sluge, potrčke. Stoga mogu sam putniku smjerno, služe vjerno, fanatično obrani. Jer Ali, princ Ali, princ Ali, zaljubivi Alija baba. Zna da najljepša je sultanova čin. Odjeno se ko kralj, za vas priredio bal. 60 zvonova gazi kroz šaš, orkestar izvod.